channel. Di video kali ini aku mau bikin slime. Ini ada slime ya, slime. Ini slime-nya kayak gini ya. Kalau kalian suka kayak ada warna coklat-coklatnya gitu ya, kayak ini Metalic slime. So ya, kalau kalian mau tahu caranya, let's keep on watching. Alat dan bahan yang kamu butuhkan adalah wadah dengan pengaduk. Aku wadahnya pakai cup, terus pengaduknya aku pakai pisau. Bahan yang kamu butuhkan adalah clear glue. Aku pakai glue, cat glue, pokoknya clear glue ya. Insto buat tetesan mata gitu. Baby oil untuk supaya slime-nya tidak lengket. Crayon, pokoknya ada ininya buat apa sih? Buat marutnya ya. Crayon. Ada slime activator. Ini slime activator. Ini ada gom. Oke. Ini harganya 4.000. Let's get started. Mari kita mulai. Ini udah aku tuangin segini doang tuh, sedikit banget. Ini ada bubble ya. Kedua kita tuangin crayon. Jadi di mangkok ini kalian tuangin crayon. Aku pakai warna ungu ini sama merah. Sama merah. Langsung kita parut. Yuk, kita parut ya. Bagian ini ya. Yang ini kita parut. Bagaimana kostumnya ini? Aku pakai warna merah dulu. Ini kita parut. Terus bentar kebalik. Tuh kayak keluar gitu. Ini kurang dikit aja. Udah yang warna merah, sekarang warna ungu. Ini udah ya, tuh. Aduk aku pengen pakai kaki. Nah, dia tuh warnanya kayak nggak bisa nyatu. Nah, itu warnanya kayak nggak bisa nyatu, jadi dia metalik. Nggak bisa nyatu. Kan tuangin instonya. Insto ya. Udah aku kasih insto 2 tetes.
aduknya perlahan-lahan aja. Tuangkan slime activatornya. Ini guys hasilnya, si warna orange. Ini yang tadi, jadi aku nggak bohong. Ini yang tadi, yang belum, yang tadi ini yang baru, ini tuh masih lengket kalian baby oil. Johnsonnya aku pakai Johnson sedikit aja, segitu doang. Cara tadi ke slime-nya aduk pakai tangan, dan ini guys jadi kayak clear, tapi dia metalic. Cuma di kamera nggak kelihatan, di kamera aku kayak gitu tuh, jadi udah mulai kelihatan ya tuh, kayak metalic crayon gitu. Ini yang tadi tuh beda banget warnanya, ini kayak warna orange gitu, kayak ungunya ada merah-merahnya. Ini kayak warna ada gold-goldnya tuh banyak banget. Ya udah guys, jangan lupa like kalau kalian suka video ini, subscribe, comment, dan YouTube vlog. See you next time, bye.